Haina hai jotono khulumaya pharu miyawo Facebook live ni bisinti ang joto sini samaspati Hoda Rok je siptens tongnai rokno ang request khaimani network problem mani bagui haina hai ang tini tewaisa clarification khainani bagui tini nironi bwskango haina hai phaipika Wilau khulumaya pharu sini hasteni joto lukurokno chini bubagra ni netrite je prosang power of hayu aproni simine chini bubagra chini community based development khaina ni bagui te chini community no strong te united khaina ni bagui chatiok mani poilao sung step na kha chini somas ni bagui sung no CPM ni amolo chini समाजपति रok chini Hoda Rok nini tamasnai rai tongnai rok nini kasko tongnai rok boroni kuno important rojaya ajorao village committee ni member rok chairman rok sipo rok o jorao hanke important ma ko pheba chini bubagra phaimani ya golo chini bubagra wanchokha je chini community ni head rok no important rok hanke chini jati chini dopha ni sonman bare na henoi poilao chini समाजपति रok chini septens rok no sonman rona bagui honorarium rowani starting khaika titi ADC प्रशासन ने बखागते बरनो मानली 5000 खलाई रजाखा ताबो बु रजावै दंख बनिया गलो ADC हेडक्वार्टर मेन चिनि टिटे ADC खमलং जागावनो जाते अर जागा चिनि कम्युनिटी नि जतनो ऑफिस बरनि कम्युनिटी हॉल बरनि स्ट्रक्चर जे सामंग तांनानि बागै सोसाइटी न दफानो बसकां आगौरनानि बागै जे सामंग तांगवानि बागै कायसा बरनि community ni kaisa office rok tangmanai jat hai hine titi ADC headquarter khumlango joto community non jaga pakha nge hai khene chini somas no chini bubagra important roi bwskango agorona ni bagui community based development khaina ni bagui chatiokha tabo chini bubagra chungno dage kha chini titi ADC no dage kha jate community wise community based development project khaima nante hani bangoi chini bubagra dage kha je borokno khaina ni nangnai hne o khaina ni bagoi ne ang joto hasteni chini समाजपति rok je joto chini community ti prasani bisingo je community tongnai ni head rok no chieftains rok no ang media ni bisingti ang kobongna ni musugo je nironi community ni development ni bagui rongina ni community hall mau nini kaisa hoda ni office ngui man society ni head office ngui man oma hajak project khaine ni musuk tong khainke chini titi ADC headquarter ro proposal submit khaine ni thung within 15 June ni bisingo bon ya golo chung bono estimate khairamnai estimate khairobai busu fan nang omoni hisabai chung joto community no ne asang samang khaina ni bagui saktarnai chini bubagra omono message ronani nayo je chini somas chini dopha agogna ni hinke je janja community no buskang agorona ni nang aro shiksha khetro phane development ngui man bani ni tabok je पामबसनाय चिनि दिप्रासारक द्राग बाय गदालै तमनि बनि अगेन्स्ट सामं खायनानि बागै अर्गानाइजेशन नि कायसा इन्स्टिट्यूशन ngui मानो फेबा चिनि समाजपति बा चिफटेन बरनि बिसिं तैनो अमो रिकमेन्डेशन मा फायनाय जे सेक्टर वाइज या गामि गामि लोको बाहायखिया कम्युनिटी चिफ नि बिसिं तैनो अमो प्रपोजल फायखिया के कम्युनिटी नि डेभलपमेन्ट नि बागै टिटि ADC हाफा जों जातियावनाय bono message rona ni bagui ne ang nironi bwskango ma phaikha hani bangui haine hai nirono joto no khulumaya pharui ani kok orono ma thaka khulumka